Aamma eqqartortaraat aamma ajoqi suminngaanniit aasiit nuuttaqattaarluni. Taava aatsaat tassa taanna tatitusimasoq. Inuk aatsaat tatituarsuusimavoq. Tassa aasiit nunaqarfimmut allamut nuuttarsimagami. Taamaalluni nuussimalerami ajoqinngorluni ima ukiakkut. Tassa unnulernerit tamaavisa tamaasa nuliata tusaajuartarsimagamiuk naalungiarseqqiarpaluttoq. Naalungiarsuuteqaratik. Ilaanni ullorparpassuit tassa tusaajualeramiuk taamaalluni uimi qimmip pisataa suliarigai natermi mersorluni issialluni aasiit tusaaginnaleramiuk uini oqarfigisimagaa atiatigut taariarlugu: Illit tamaanngali pigatta, tassungali illugu pigatta, sumilluunniit malugisaqarneq ajorpit. Uiataa kuerisimagami. Qiviaruk qangarujorujorujussuarlu qangarsuarli tusaasalerpara naalungiarseqqiarpaluttoq. Qaallutik saninnut pillutik tusarnaariassat. Sanianut pilluni tusaanialersimagamiuk uninngaleriarami aarimmi sumilu qiasoq nalullugu naalungiarseqqiarpalulersimavoq, qialersimavoq. Nuliat oqarfigisimagamiuk tassaninniarit. Aniguma sumulluunniit piguma qaliat alakkarniarpakka nipagissappat oqarumaarputit. Tassa qalianut majuarsimagami sumillu qaammaqquteqarani tarruataa. Satsissimagami, satsilersimagami, satsinniarluni tusaalersimavaa aarimmi tassa tamatuma missarpiaani naalungiarseqqiarpaluttoq. Pilluni, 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 satsilluni, satsilluni. Iluatseqqeqqeqqissaarlugu tarruataanut qarnakaasimagamiuk naalungiarsuuvoq. Attorlugulu assai nikisinnagu satsilersimagamiuk aarimmi naalungiarsuup atisaqanngitsoq. Tassalu attorlugu nipangerluni. Asuli poortupaluinnarlugu aqqussimagamiuk aaleqiasoq timaat tamarmik parnulluni. Asuli matuupaluinnanga naalungiarsunnguaq sunaaffagu immaqa ileqqusaasimasoq suna unnuaannaq nunaqqamminnullu kalerriunnagu unnuaannaq nulialu iliartorsimavaat. Sunaaffagu immaqa tassagu taanna killigalugu tassa kingornagu tusaqqinngisaannavippaat taanna naalungiarsuup. Immaqa isertugaasimasoq. Siattuni, kalani siattuni. Umiatsiaat taanna paajanik puussiap iluani kitsimasuni nassaaramat uagullu piginatigik suminngaanneertullu tassalu taanna kisiat sissu tuleqarfigalutigu. Una nukappialukasiulluni uagut ningittakkerisugut tassa allagisimagaluaramiuk allassarsimagaluarpoq imeqqutaallat kussaartupilussuit isigisimagaluarpaat. Uku najaani illulu ila oqaluussimagamigit anaanakkut peqanngillat ersissanngilaat, ersissanngippusi anaanakkut peqanngillat. Tassaana aqagukkut pisuttualulluni allagileqqaarsimagamiuk qupaloraarsuaq angutiviaq. Kimmiarluni tiginiaranilu siuninnguamini ingerlarusaartoq. Una eqqumiigilluinnaleramiuk malilersimagamiuk. Malittariinnalersimagamiuk sunaaffa tassa taassuma ajoqersuukkaa tassunga meeqqamut naammattuugassaat qupaloraarsuaq. Qerrualunnguanut pulamma alakkarniarlugu takulersimagamiuk qiisup. Aangasaarluni. Sunaaffa naalungiarsunnguaq atisaqanngivittoq asuli tassunga karsimut ileriarlugu asuli ujaqqani matuinnanga sunaaffa suminnguamilluunniit atisaqanngitsoq. Oqaatigeqqaanngilaa taamaattoq siumorsimallugu. Anaanani oqarfiginnarpara pikanikkaluarpoq qiisup. Taamaasorlu anaanaata oqarfigamiuk aaniarummi, aaniaruk ikumasartumut toqqaviussuaq. Pilerpaa Naamik tigusassaanngilara. Naalungiarsunnguaq iluaniikkami. Takuniaramikku nukarigaluara ilaliullugu. Nukarigaluara ulloq ulloq tamaat unnuarmut tamussinngilluinnaavilluni tamussinngilaq. Asuli matu aavaluunniit qanoq iliallanneqanngivillugu qanoq iliallassimanngilaq. Asuli matoorluaannaavillugu matoorluaannavissimavara. Summisunnguamilluunniit sunnguamik annoraamininnguamilluunniit poortuallanneqarani asuli ujaqqanik immiinnarlugu karsimut asuli ikiinnarlugu. Nutaaq, nutaaq, nutaaq. Aavaluunniimmi qanoq iliallanneqanngitsoq. Taanna Qupaloqarsuaq ippigileqqaarsimagamiuk tiginiaranilu. Una eqqumiigilluinnaleramiuk ila asuliunngimmat malilersimagamiuk sunaaffa tassunga ajoqersuukkaanni takusassaa. Tilingattagattaannannguaanerpoq. Qassimiuneq naamik ungasorujussuanngitsoq. Uagulli kalerriutinngitsooratsigu oqaluttuarigatsigu kalerriuteqqugaluaramikku. Uagut takunngilarput. Taamaallaat aqqaniilagalugu asuli matoorluaannarsimavaat. Nukarami ila ulloq unnuarmut tamussinngilluinnaavilluni tamussinngilaq. Taamaallaat tassa kisimi ippinnartut ullaakkut aallariartorlunga umiatsiaat ataani paajaq qassiunertut puussiami imallit kitsima. Uagullu pigigatsigu. Suminngaangallamillu, angallamillu tusaqatittut tarraninaarsuaq aatsaallimmi siora imanerasaaq ujaaqaranilu aana ilitsivissarsuaq naammattaaq. Tamaanga alanngupaliinnarmik qerrualuusannguani. Pooqarani asuli ujaqqanik immiinnarlugu atisaqanngitsoq. Qivittuusaarsimasoq una. Ila illup iluani marluusimagami inuit. Inuit marluk kasuttorpaaleriaruk qiviarsimagamikku aarimmi inussua ittuarnerani paasinagulu kinaasoq. Aappi oqarfigisimagamiuk ingerlaannassuunga, ingerlassuunga tassani uninngaannarat. Uninngaat silarli mapperukku qimaariarpoq malissuarmut. Tassami silarleq mappileraalu qimaariartoq aappaata illup iluaniittut malissimagamiuk aappi. Tassa malillugu aallarsimagami. Tassalu ungasingunnaaraanni tungaanut saajutigiinnarluni aana qivittorsuaq, taanna qivittoq ilami taakkua malinnittumi tungaanut saassimagami aana qivittorsuaq. Taakku malinnittorsuit puussimagami una qivittorsuaq tatavittoq, tatavittoq kisiat saassimagamikku una qivittoq takusassartik taakkunnaannguaq. Aatsaat qaannamut ikilersoq aatsaat takulerpaasilersimagamikku sunaaffa qivittuissuaq. Qivittuusaartorsuaq kisiat upassimagamikku. Taakku qivittuissuaq tikilerlugulu. Una qivittoq tatavittorsuaq ingertoq kisiat saassima-. Tatavittorsuaq kisiat saassimagamikku unami qivittuummat. Sunaaffa qivittuissuaq tikilerlugu. Taanna assortorsinnaanngivippara oqimagiga. Tassa ilumuuilluniuna ilumoorsimasoq. Ilumuuit. Meeraagallaramma naanaga assut oqimagertarami nukarigaluara assut napparsimasartorujuugami. Taamaalluni tassa atuarnialulereerluta atualereerlunga. Oqaluppaanga uertimik qitsimik qinnutsiariga naamik ilungersortaraluttuinnarpunga oqimagiutigisartakkanik. Innaleratta matoq qitsimik sanningasut assilioramiuk silarlermi ilorlermi naqqullu qeqqatigut. Isumassaqartinngilara taanna uanga meeraagami naluara qanoq isumaqarnersoq anaanaga. Unnukkut tupaleriallarama anaanaga assut nillialaarujuulersimagami. Tassali qaammaannavilluni upernassakkummi seeqqorama avammut saallugu. Avammut saallunga seeqqoruttortunga tassa anaanaga nillialuttorujunngoramiuk. Tassa taamaaleriarmat naluarami suna pingaasunaap tassa oqimaangertoq. Aarimmi tassa matoq silarli tassami tigorpallappoq. Sumillu parnaarneqanngivilluni parnaarneqanngitsoq. Tassa mappersinnaanngilaa una ilaa sanningasoq assiliorami matoq. Saperujorujorujussuarpaa saperpaa inuk isumaannaata taanna pisinnaasimanngilluinnavippaa naamik sapersimavaa. Aali parnaarneqanngitsoq tassa taannaannaq soriarsinnaanngivippaa naamik. Tassa mapperniarsarigaluarpaa sumillu aalajangersimaneq matortut. Tassa taanna sapiivillugu sapersimavaa. Taamaasinnarluni igalaanut perpallakkami. Meeraanngikkaluaruma imannak nassuiaanneqarsimagaluaruma. Tassa inuttarsiivillugu inuttaa takussagaluarpara kinaassuseq. Nunaqqatigigatsigu naamik takornarunnanngivillugu takornarunnanngikkaluarpara. Tassa assaat tamaani killillugit nuigami. Tassa igalaartoq kasortulerami. Tassa igalaaq kasortulermat tassa nuttaalerpoq. Nuttaalermat aatsaat tassa anaanaga itersaarakku anaanaga oqimagiuppaa igalaarput oqimagernerlu qanoq tassa isumalik nalullugu. Tassa taamaasugami tassa oqartunga tassa taanna qimaguppallappoq. Qeraaluaq tusaavara qimagukkiartornerani igalaarpullu nuttaasorujuk imannak oqaluttuunneqarsimaguma piaralunga aserortiinnarlugu kinaasoq. Tassa kinaasoq ilisarivillugu ilisarissagaluarpara kinaaneq. Tassa nunaqqatigigatsigu takornarunnanngivikkaluarpara. Ilumoortuujupput tamakkua ilumoortuusugut. Anaanama oqaasinut allaat tamaasa tusaasimagamigit peqqinnitsinnut allaat tamaasa eqqartorlugillu napparsimaneq ajornerput, peqqinnerput. Tamakkua tamaasa oqaluuseralugit aggersimagamik tassami uatsinnukarsimagami. Tassami anaanama tusaagaluarlugu oqaluunnik sapilerluni. Aqqalugami oqaluttuunneqarsimagaluaruni oqimagernera qanoq ittuunerani inuttaa takussagaluarpaa kisianni nipaa eqqaanarisorujuussimavaa peqqinnitsinnut allaat tamaasa eqqartorlugu tassami aamma uagut meeraagallaratta napparsimasorsuunnginnatta peqqinnerput anaanakkut tusaloortarsimagamikku. Tassa oqimagiutaata peqqinnitsinnut allaat tamaasa eqqartorlugit illorpuunngissimagamiuk. Aqqalummalu tusaallugit isumassaqartiginnamiummi nalullugillu. Tamattami nalunngitsorujuugaluarparput kinaasoq nunaqqatitta ilagigamiuk. Tassa siullermik immaqa iserneq ajorsimavoq kisianni tassa oqalorujuutai anaanama oqimagiutigisarsimagamigit inutaannaannaaviusimagami. Allami ilalerani taannaannaalluni. Panigaluarpoq tassa aamma meeraralugu. Tassa anaanama oqarfigaanga eqqaamasarnik immaqa atsiussassaqarusussimagaluarputit immaqa. Aammalu uanga eqqaamasaqarninni nalullunga tassa meerartaarsimatsiaannartugut maani ajunaartoqarnikuugami qeqertannguup eqqaani Ikerasannguami takanani. Immaqa eqqarsaatikkut atsiutigusussimagaluarpara kisianni naluara. Tassa taanna oqimagiutigisarakku sisamat eqqaani angut naalliunnartorujorujummi oqimagiutigisalerakku angut taamaallunimi tassa naalliunnartorujummi oqaluppalulerami iserniarsaraluni attorusullugu taanna meeraq. Tassalu uanga sapiliivillunga saperama isumaliulerpunga tassa paninnguarput attoruniuk toqunialerpoq. Pileriallarakku. Tassa naasunut allaat tamaavisa isigisarpakka inuttaa takusinnaanngilara. Sunaaffa naggataamik. Qissingeriallaarakku siniffitta avataativinnguanut peqingagu annoraavata nasaasaanut allaat tamarmik ersikkami. Sullisineq qarleqarpoq sullisinillu annoraaqarluni. Inuttaalu taakkunaannguaq. Tassa oqaluttuukkanni anaanaga oqarpoq: Immaqagooq atsiusserusussimagaluarpunga eqqarsaatikkut aammalu uanga inuusunnermi atsiusserusunnera. Tassagooq taanna atisserisimagaluartoq. Tassa aanakassaata oqaluppaanga uuma naalliuinnalerput sanigasut assiliorniarit matukkut. Tassami taamaaliorpugut kingornarujorujorujulluunniit. Tassa taanna inuk ilumut aqqalunga soorlu oqartuinuit eqqarsaataata taanna sapersimavaa. Tassa kingornarujorujussuaq oqimageqqinngilaq. Taanna aamma aataga Nikkulaariuk imaannaanngitsukasiusimagunartoq, imaannaanngitsukasiusimagunaraluaq. Tassaana aamma Qeqertarsuatta avannannguani ingammik inoqarallarami aamma soorlu tamakkua tassami upperisapalaa imannak atornerugallarmat tassa taamanikkut. Tassa aamma tupillisoqarsimasoq. Tassa taanna, taannarpiaq Innalimmik anisersimaallutik, Innalimmiillutik upernassarsiillutik aamma tupilligaluarsimagami. Kinalu tassa persaritinniarneraa nalunarsimalluni. Tassa aallartussanngortut naammattoorsimagamiuk taannalu inuttaa kalerrinngilluinnarlugu taanna aserortersimallugu. Tassaani tamarmik nippussuutereerlutik. Nippussuutereertut assigiinngitsorpassuarnik ila saarnit assigiinngitsut tamaasa ataatsimut kalitersimagami. Tassa imaat, tassunga ingannamut tigguarsimalereerlutik aamma tupilleqqissimasoq. Immaqa taanna aataga persarisimagaluaraat, persaritissimagaluarlugu tassunga. Taannalugooq pasittajanermillugu soriagassaanngiulluni soriagassaanngisimannginnami. Taassuma tupillisup tassa sapileramiuk, taanna tupilaa persarigaluarlugu persarisani sapileramiuk, taassuma tupillisup ernera tassa saassimagamiuk. Sunaaffa tassa ulluni tassa qajartorluni aallaruni, sunaaffa tassa puisi taanna kisiat ullorsuaq. Taanna kisiat puisi persarisarsimagamiuk. Taamaalluni qajartorluni taanna sunaaffa qajartortoq. Sunaaffa taanna tupilaa persarigaluarlugu aataga aasiit qanillisinnaanngivillugu, qanillisinnaannginnamiuk aasiit taanna saassimagamiuk. Taassuma tupillisup ernera saassimagamiuk. Taamaariarami tassa isigalugu ungasissimagami inuttaa kisimi imaat tassami erseqqinnerusimagami. Taamaariarami puisi persaralugu ilaa nillilersimagami tasamanngaannaat tassa periarsimavoq tassalu taanna qajaqanni isigiunnaarlugu. Ornissimagamiuk tassa ornillugu tassa avataalu eqqaani qimulluni. Tassanngaanniillu qajaannarmi aartarluni inuttuu. Sunaaffa puisi taanna. Puisi taanna sunaaffa inuttut aartartoq. Uunga qanillilerlugu ilaa sioraanni kapussiartorsimagamiuk. Kapussilerlugu tassa periarsimavoq kapussilerlugulu. Taanna puisi nuiutigiinnarluni nillilersimagami uku alleruit tamarmik tamarmik uunga nakkarlutik. Qarnaq tamarmik aappaluttuinnaasimagami sunaaffa taanna tupilak. Tassa taamaaliutigiinnarluni tassa aalersimagami nuiutigiinnarluni. Kapussereeraluarlugulu oqarfigisimavaa sunaana, sunaanaaraanni akisimagamiuk unaana puiseruusakassassuaq naalikkaluarami. Taamaasinnarluni qajaa ajassimagamiuk. Taamanna annilaartitsigaanga utaqqit immaqa pinnaq naaleqqinnissaqaakkit. Tassa taamaasorlu qajaa nusussimagamiuk piniinnarnagu ajortoruna. Piniinnassanngilaq ajortoruna. Tassa ajattarsimagamiuk taanna qajaq. Taamanna annilaartitsigimmani immaqa pinnagu naalinniannginnamiuk. Tassami sapassitillugu ipaartissinnarlugu nuisut naalissimagamiuk, ilaanarsimagamiuk. Tassa naalillaraannilu aajutigiinnarluni toqusimagami. Tassa aataavoq qernertaangasuusapajussuaq. Tassa tunumukaassimagaa taanna inutit sapermat, taanna naalikkaluartut sapermat, tassa tunumut ingiaqatigisimagamiuk taanna angusaa naalittaa kalillugu. Qiviaru imannak tupilannguaq, tassa taamannak eqqaasarpaa tupilannguaq. Qimmilluunniit nerisinnaanngilaq, asuli tassa siiginnarlugu qimminut nerliussimagaluaramikku. Susimanngilluinnavippaa qimmilluunniit tikissinnaanngilaq. Tassa taanna tupillisut tassannga. Tassa toqummat, tassannga illuanni toqummat Qeqertarsuatsiaamut iliartorsimagamikku. Aananga ataatama anaana. Anaana kisimi tamaani qimataasimagami naalungiarsimagami. Naalungiarluni, naalagiariartorsimannginnami qimataalluni. Taanna tupillisut toqummat. Tassunga qimmerparparujorujorujussuit illumut inoqanngitsumut tassunga isaasarsimagami nerisaanillu ersittoqaratik mikkaatiinnavillutillu. Tassanngaanniit qamutinik ikillugu tassa Qeqertarsuatsiaamut iliartorsimagamikku ajattuaannarlugu. Qanittunnguugami, qanittuararsuugami. Tamaanga qamutit illinerinnaanut nerisaanillu ersittoqaraanni mikkaassuarsuarsuartarsimagami. Tassunga illumullu isertarlutik assorujorujussuaq aananga annilaangasimagami, ilaa tassunga illumut najukkaminnut taakku qimmit isissanasugalugu. Sunaaffa tassa taanna sunangooq taamarujorujussuaq persarinerpaat. Tassa sivisoorujorujussuarmik taamaaliorsinnarlugit tassa qimmit taakku nikalloraluttuinnarlugit tassa nikallormata aatsaat ersigiunnaarsimagamigit anisinnaasimanngimmaluunniit. Nerillutillu, nerisaanillu ersittoqaratik. Aavarlutik tuttoq isigereerlugu asuli qapinnguallattoq tammaramiuk tuttutullu pissuseerulluni, pissuseerulluni naqinniusannguamut tarriallammat alakkarterlugu tammaramiuk tassagooq ersilerami, ersilerami tassa alakkarteraluarlugulu tassa tamavimmik taanna nuiffissaa ersimmat tuttoq tammaramiuk. Tassa qimaannartumiunnerpaa ersileramigooq tassa taamanna ersigileramiunngooq tassa qimaannginnaq. Naagaluarnerpoq nassuitsuminnga aamma eqqaannginnami. Oqartugujuk qanoq ilumoortiginersoq tassa piuminaannermik. Ilaa manigorsuarsuarsuarsuartaraluarami Tugujup peqqikkallarami. Inupparujorujorujorujussuit kikkulluunniit aavartartut nalummassuk. Nassuttuumut qaartiterisarput Nassuttuumut. Ajorsarnerput naammalerpoq. Ajorsarnerput naammalerpoq Nassuttuumut. Nassuttuumut aningaasarpassuarnik pissarsigallarluni. Illit qaartiterisarput. Uku soralussakka piusaraluakka qaartiterisarmata. Tassa piumanngimmata, tassa aningaasaatilissuanngitsoq tassa piumannginnami illit ilaginiannga. Timmiarsiummunnooq imassaq, imassaq suunngitsunnguamik immeramiuk, immerlugu kaasarfimminut iligamigit. Attumut ilinniartitsivugut takutissimagamigit. Tassagooq takutigiinnarlugit 60 kronininnguaq akilerpaat taamannannguaq akeqarmat. Timmiarsiummi imassaq immiliaannginneramiuk, asuli uukkalaarnikunnguanik. Tassamigooq imanna eqqumiitsigaaq, tassagooruna taanna isigisartakkani assorujussuaq tupigisaramiuk. Ornissimagamiuk. Tassagooq tikinnagulu tassagooq tummisaa tamarmi qasinngulaartuinnaq ujaraannarsuaq tikikkamiuk. Savinik ukusartoq makilissinnarlugu kapputtarsimagamiuk ujaqqamut, soorunamigooq ujaraagami ujaraavoq, saninnguanut aali ujaraaq maavartuinnaavoq. Aali ujaraannaavissuaq maavartuinnaavoq. Tamannagooq pisuaqeerlugu alannguatungaanut pigami. Ujaqqannut quppasserneratigut kuussimasutunngooq pissuseqarami. Tassagooq maavaaraluarpoq. Piusaaraluaramiuk, taamaattormigooq imassaq taamaattunnguanik immilaaramiuk. 60 kroner. Ilagiimamani akuerisimagamiuk. Tassa Nassuttuumullu pillutik oqarfigisimavaa. Tassa sumi tassa taakkua taanna ujaraat sumi nassaarigakku. Tassagooq aamma unammineq oqaasissaa tassami qanoq oqassuunga. Uungaanna oqaasissaalaanngassaannginnami saariarlugu pilerpaa. Kalaallinnarput uagut. Qallunaarusakassaq ataatsip iluanaarutigissanngilaa. Paasiniartigaluakku, paasiniartigaluakku paasiunnanngilaq. Ajoqersuukkunnanngilakka sumiittoq. Taassumagu qulaatuinnguaniikkami qaqqap, qaqqap uigarnani. Ilaa eqqartorpaa inuit marluullutik. Inuit marluullutik tassani naammattuugartik. Ujaranngooq kipparissoq angisuujunngikkaluarpoq, kisiannigooq qaammaareqqissaarsuugami. Taassumagooq iluaniippoq ujaqqap iluani qaammaarissuu soorlugu naasoq. Tassa aappillaarissuarmik sikkarnalik. Ujarannguaq anginngitsuararsuuvoq marluullutik pigaluarunikkagut seeqqamigooq qaanunngooq ilisaraluarpaa kisiannigooq angallassinnaanngilaat. Ujarak taamanna annikitsigisoq marluullutik qaammaareqqissaarsuugamigooq iluaniippoq naasoq aappillaareqqissaarsuarmik sikkarnalik. Tassagooq taamanna pisuujutigigaluarpoq taanna una annikitsunnguaq. Tassa manigoraluarpaanga tassa ajorsarnerput naammalerpoq pisuunngoriartorallartoq Nassuttuumut. Ataatsilluunniit taannarpiaq tikissimanngisaannaavippaa kisimaana uanga taanna nalunngikkina. Ilanngunagulu aamma uanga. Qorsuorpalluaqqeqqinnagu tamarmi imaat kanaartamininngaanniit tamaavimmi allaanngivipput tikinataalik kaarfaniippoq. Taassuma anorimi aalataarnera saviminnaalloreqqeqqeqqeqqinna. Tassalu ila kussiniusamiikkami. Tassami tiguniarlugu isumalioraluarpunga, seeqqaraluarpunga, ammullu tassami ila ajaperaluarlunga kisianni malugigakku nuna taakkiartulersoq. Tiguniaraluarlugu. Aaqqama tunukkut noqikkaminga taanna uani nukarliugami sapagikkuninnga nakkarumaqqerrunut. Tassa tigunngitsoornikuuara. Tassa tappikaagaluarpoq immaqa naanngisani. Tassalu aamma eqqaamasassaaq qivi naanngisanut paarnap nalaani naanngisaliartarpugut ningajartortarlutalu alianaannermut. Qivi nunamut tassunga pigaluaraangami eqqaamassinnaanngivippara. Tamakkua ila soorlu eqqumiitsut taamani siulitta eqqaasarsimasaat. Tamakku eqqumiitsut soorlu tigutsiviginagit, tigutsiviginngikkaangamikkik ilaat takusaqqikkaluarluinnaq. Tassagu tammartarpunut taamani siulittut eqqaasarpaat. Tassagu takutitaasaraluarpoq kisiannigooq takuniaqqikkaluarlugit tigutsivigisimanagu tammartarpoq. Aamma alliarutsigaannikuugunaraluartungaana. Tassa alliarutsigaat kinguppiarlunga alaa, qaannamik aamma tassa kinguppiagaannikuuvunga imaannarmi sissakillinga. Alaa kinguppiangajaavillunga sunaaffa taanna sioqqullugu illerigaluara aamma tassani aamma taamaaligajaavilluni taamaalingajassimavoq. Naunanngilarmi tassa taanna taamaattoqarsimagami taamaattoqarsimagaluarpoq. Tamakkuuku aamma soorlu ila upperisapalaaqartartut inuit ila tamakku siulliit. Aana Jaakuugaluaq ataatama angaavoq. Tassungarpiaq qassusersimagami sikukkut Innalimmi. Tassungarpiaq qassusersimagami. Tassa qassusiaruni qassutaat tamarmik annaajuartut tassani, annaasoortuinnaaviusimagami. Taamaalluni pilerpaanga taaveera ilaginnga, taaveeraannarmi taajorami, taaveera ilaginnga. Annaasoortuinnaagama, annaasoortuinnaagama alliaruseqarsimaguni, alliaruseqarsimaguni nunap paarnaqutaani paarnaquseraluarakkit. Alliaruseqarsimaguni, alliaruseqarsimaguni takussuanni nunap paarnaq imaat, paarnaqutaanik qassutikka paarnaquserakkit takussuaq napittorsimassaaq, takussuaq attorsimaguni, attorsimaguni takussuaq aatsaat katassanngilaq. Tassa alliaruseqarsimappat paasissuara taanna alliarusilik. Qassaatikillutik napittornerami. Qivitat taamanna tassami inuit ilaat taamannak aamma siulliarsuit upperisaqartarsimapput. Qassutinni annaasuinnaammat nunap paarnaqutaani. Qassutinni paarnaquseramik tassagooq alliarutsit ersigigamik. Paarnaqutit. Paarnaqutit. Tassa taamaaligamik tassa aatsaat tassa napittortalerpoq. Tassa annaasuussaavippoq. Tassanerpiaq taassuma iluatungaani illora qajartorluni qaannamut talilluni aamma taamaalilluni uattut kinguppiangajassimagami tassami oqaluttuaq tusannginnakku uanga sunaaffa uanga siulliulluni taamaalileraluarsimasoq. Anorsaartoq qajartoriarami tassunga pillunga oqquillunga qajara sermiiarakku. Siora sermiiarsinnarlugu piareerakku isumaqarpunga ila siora sermeerukkami ila siora nappartoq. Sunaaffa tassa kinguppiarlunga qajara iseriartortoq. Sumillu malugisaqarnani. Tassa periallarakku aatsaat uppatikka iluaattut paasilerakkit kinguppiarlunga. Kinguppiarlunga immaqa iluanut. Pillunga, pillunga, pillunga. Aatsaat tassa anillakka kingora tamaat anillatsikka. Sooq kingumut nakkussigaluarneq. Taamaammat qimatsipallakkakku taanna. Qimatsipallattorujuuara. Tassa aajukua tassa aamusikkut Innalimmiukkut nuliilu. Tassa upperisavissuarigamikkit taakku alliarutsit. Tassa upperisaavissuaraat, upperisaraat taakku alliarutsit. Tassa aamusi eqqaasarpaa, tassa meeraagallarami, meeraalluni aappilattumi anisertarsimagami. Meeraalluni tassa tigutingajassimagami, tassagu, qanoq oqassuunga. Assortuunnerinnaanni tigusaanngitsumik unnerpoq. Tassagu assortuummata. Inaqattaammata imannak, inaqattaassimagami illit tiguuk. Illit tiguuk tusaallugu. Taava issinnera tunuatungaani inuit oqaluppalattut. Illit tiguuk. Ila ineqattaannerinnaat atatsigusaasimanngimmat. Uuminnut nuliata eqqaasarpara nammineq tassa alliarutsit pisaanik nerisimalluni naqi. Tassagooq ataatsimilluunniit puisittoqannginnami. Tassaminnga meeraagami nammineq sinikkami nalugaa. Anaanaa immaqa tassani tamakku anngisussiortunut ikiuuttarsimagami immaqa taamaassimagunarpugut. Tassa sinillutik inuk iserpallammat uiata itersarsimagamiuk. Inuk iserterpaluppoq unnukkut. Tassa taamaasorlu makilluilu oqarfigisimagamiuk ilaa immaqa tikeraaq. Tikeraajunngikkunik immaqa tassa angalasoq. Angalasuusimassaaq maani angalaannaq tassami qivittoq. Immaqa tassa taannaasumik taamaattuusimassaaq. Taamaariarami arnaq isersimagami illuvittoq. Immaqa tassa taannaasumik taamaattuusimassaaq. Taamaariarami arnaq isersimagami illuannut. Isertorlu iserami assorsuaq kiinnerarsimannginnami. Ilerpoq sapinnginnasualutinuna ilarput ernisulluni ernini ajulermat. Ernini ajulermat ikiorsinnaanasualugu takuniartikkaluaraatsit. Uini aperisimagamiuk qanoq pissuunga. Uiata oqarfigisimagamiuk qanormi ikioqqusoq tusaaginnassuiuk sapinngikkuit ikioriartorniaruk. Uumat uiata ilagiuissimaanga. Tassa anisimagami, anissutit aallarniariallarami sissamut atersimagami. Tassa periarsimagaa sissami tininnermi igalaarsuit qaammaareqqoqqissaaq. Tassa isersimappat. Illumut isersimagami. Iserlutillu tassa taanna ernisuttoq tassa ernisussiorsimagamiuk. Meerartaarsimagami. Tassa aninialertoq oqarfigisimagami aa qujanarpallaaqaaq neqersuarnik akilerniarsiuk. Ilaa taanna arpaartoq ilaliullugu tassa neqinik tassa tigummisserlutik marluullutik tassa majuarsimagami. Iseramik eqqullugu tuggilersinnarlugu uiata oqarfigisimagamiuk suunuk. Tassalumi neqaateqanngivillutik. Aa, ernisussiortoruna taannaana ernisussiorukku. Tassagooq akissaat, aarlerigissanngilagut nerissuagunnut akiinngorukku. Tassa uiata oqarfigisimagamiuk, aa, illinnaraluarpoq atagumut misilillugu aqagu nikissimanngippat ingajumaarpoq. Tassagooq nammineq nerivai. Ullaakkunnut soorunamigut taakku neqersuit tassani. Ingallutik nerisimagamik. Tassagooq akissarsiaat, ernisussiorami alliarutsinni. Tassagooq taamani namminnerup taamanna upperitigaa, tassa taamanna namminnerup upperisorujorujorujussuuaa. Ajunngilaq ippaninnguaq ilaneqarmat nerisassaminillu kingulliulluni tunineqartarami. Tassagooq ajunnginnguaq qivissutaa. Ajunnginnguaq qivissutissameersimavoq. Tassa qivittukassaagami assorujussuaq atugarlioqqaarsimagami. Tassa assorujussuaq ajugaarunniarsaraluni assorujussuaq naalliussimagami siullermik. Tassami qivittup ajugaaruttarmata assorsuaq ajunnginnguaq ajugaarunniarsarisimagami. Tassa naallioruttulernuni una Itillermiuni pavani. Itillermiuni tassa aatakku taakku nikkulaarujukkut tassa Itillermiuniissimagamik. Itillermiuniillutik. Taamaalluni aasinnguaq tamaaninnguaq nivaa kitaani qassusersortarami. Qassusersortarsimagami. Taanna aataga. Sunaaffa nivaap tassami nivaarmiut anisersimaartut Kitsissunnguanut. Illui inuerussimasut taakkunani illuni inoqanngittunissimagami taanna qivittoq ajunnginnguaq. Tassa sarsunnissaanut tassa assorujussuaq marsertarsimagami, sianigisarsimagami ersisaarujussuarniarlugu. Tassa taamaaleriarami suli ajugaarunani ajunnginnguaq. Tassa sumi Allamut piumannginnami qamumma aataanut. Tassalu ersigisannillu uanga nalullunga ersinangajak. Qamumma ataannaavianoorami. Pigaluartooranagukkakku anaataralugu. Anaalerigaluarpunga qimmit imaattunnguamillu nilliallanniajorpoq maarnerluunniit saperput. Sunaaffa tassa aallariarnialermata qamumma saanut pigama. Qamumma saanut pisut tassanngaannerujussuaq aallariarmata. Alaa uniutillunga qamutinnut ikigama. Qamutinnullu ikillunga tassa tamarmik taama issuartutut iliunga soorlu tassa naqitarisaq. Alannguatungalu taanna aqqarpissara aasiit upernassakkut qaangoq ilaa nakkartarluni issinneri tassalu tingallarujussuaqqaartinnanga sikumut imaattorsinnaanani. Tassa aallartungalu tassa taamaalilluni isigisara tamarmik taama tassa qernertumiasserpoq. Qimmikka kisimi tassa qimmikkeersineq. Niaqoraluunniit imaaliallassinnaanngilara. Naunanngilaq takusassaqarsimagunaraluarpunga kisianni takoqqusaanngivilluni takoqqusaanngilaq. Tassa taamaalilluni tamarmik isigisara sanimut qiviarsinnaajunnaarlunga tassa tamarmik asserpoq, assertutut iliorpoq. Tassa niuniarlunga periartaraluarpunga qamutinnilluunniit tassa kaanngarsinnaanngilanga. Uuma soorlu inuup tigummigaanga tassuuna aqqariartorama ammukajaajulluni. Sumi soorlu piareeqqeqqissaarlunga piaralunga soorlu inuup tigummigaa qamutikka. Tassa sikumut aqqarama ingerlammersullarlunga tassa taanna, tassa ilaa taanna qaammariartulerpoq. Qaammariartulermat tassa aatsaat sanimut qinulerpunga aatsaat. Tassa issuarsimasutut iliunnaarpunga sikumullu aqqarsimalerlunga. Taamanikkut tassa takusassaqaraluarpunga naunanngivissumik takusaqangajangajalluinnaavippunga kisianni takoqqusaasimannginnami tassa taamaalillunga tamarmik isigisara asserpoq. Takoqqusaasimanngivillugu niaqoraluunniit sanimut qiviartassaanngilaq. Tassa qimmikka kisimiimmi aqqutissara tassa kisimiimmi ersippoq. Taava kisianni allamik isigisassaqanngivippunga. Aqqutissara kisimi ersippoq. Niaqoraluunniit imaalillunga. Innallu kangiatungaa suli innalimmiikkallarluta. Kisianni tassa takoqqusaanngivippunga. Tassa takusassaqaraluarpunga pinngitsoornanga tassa takusingajalluinnaavikkaluarpunga tassa. Kisianni takoqqusaanngivippunga. Takoqqusaasimannginnami isigisara asserpoq.